Кунӗ ырӑ пултӑрччӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Паян ман патра тахҫантанпа кӗтнӗ хӑнам. Раҫҫей Федерацийӗн, Чӑваш Республикин тата Пушкӑртстан Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, скульптор, паллӑ скульптор Владимир Нагорнов. Ыр кун пултӑр. Ыр кун пурне те. Владимир Порфирьевич, пирӗн телекуравҫӑсем ыйту кӗтме хӑнӑхнӑ та кӑларӑм пуҫламӑшӗнче эсир ыйту хатӗрлесе килтӗр-и? Шухӑшларӑм та, шутларӑм, вот мӗнле ыйту тесе. Вот питӗ пысӑк палӑк тунӑ вӑрҫӑ хыҫҫӑн. Вӑл Родина мать тепӗр. Пурте пӗлеҫҫӗ. Пурте пӗлеҫҫӗ ӑна, Волгоградра. Кам тунӑ-ши? Кам авторӗ? Скульпторӗ кам-ши? Кам-ши вӑл? Ыйтӑвӗ йывӑрах та мар пек, анчах та пӗлменшӗн ӗнтӗ кӑткӑс. Ҫапла вара хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинче пулӗ кӑлармӗҫ енченех 57 29 56 яланхиллех пирӗн хӑнана эсир хӑвӑрта ыйтусем пама пултаратӑр, анчах чи малтан эпир сиртен тӗрӗс хурав кӗтсе илесшӗн мӗншӗн тесен Владимир Порфирьевич тӗлӗнмелле чаплӑ парнесем илсе килнӗ пек туйӑнать мана сӗтел ҫинче ак мӗнле хӳхӗм кӗнекесем. Эпӗ икӗ кӗнеке илсе килтӗм кунта. Ну, вӑл улттӑмӗш ҫулта тухни, а ку виҫҫӗмӗш ҫулта. Ҫакӑн пек икӗ кӗнеке эпӗ парнелесшӗн тӗрӗс ответ парнӑшӑн, панӑшӑн. Тӳрех иккӗшне те. Иккӗшне те парасшӑн. Питӗ кӑмӑллӑ. Владимир Порфирьевич, тахҫанах ӗнтӗ ӗмӗтленетӗп каларӑм, сирӗнпе курнӑҫма, тӗпелӗме сире йыхравлама ниҫтан та вӑхӑт ҫитерейместӗр. Мӗншӗн тесессӗн ак юлашки вӑхӑтра вӑл ӗнтӗ ҫавра ҫулпа та ҫыхӑннӑ. Эсир ҫулталӑк ытла пӗтӗм Раҫҫейпе хӑвӑрӑн куравӑрсене ирттеретӗр. Ӑҫта-ӑҫта иртрӗҫ вӗсем? Каласа парӑр-ха тархасшӑн. Тӗрӗс. Эпӗ 2016 ҫулта хамӑн юбилее ҫавӑн пек курав уҫрӑм Шупашкарта. Кайран шутларӑм, ҫуралнӑ облаҫра кӑтартас терӗм, Чӗмпӗрте. Чӗмпӗрте кӑтартнӑ хыҫҫӑн идея ҫавӑн пек тухрӗ. Курав кӑна мар, а курав ҫӳрекен Российӑра хуласем тӑрӑх ҫул ҫӳрекен курав. Ҫул ҫӳрекен ҫакӑн пек курав. Вӑл пулчӗ Чӗмпӗр Чӗмпӗртен карӗ Чулхулана, Чулхуларан илсе карӗҫ Мускава, Мускавра кӑтартнӑ хыҫҫӑн Санкт-Петербурга. Ун хыҫҫӑн шутларӑм та Крымра тӑвас пулсан питӗ проекчӗ вӑл тӗрӗс пулать тесе Симферополе илсе карӑм. Симферопольте уҫрӑмӑр. Пӗр уйӑхран Севастополе каять. Халь ӗнтӗ апла Крымра-ха вӑл. Халӗ Крымра 15-мӗш апрель 15-мӗшӗнче вӑл унта хупатпӑр ӑна. И Севастополе илсе каятпӑр та тата пӗр уйӑхран ҫак проекта хупса уже мӗн чарапӑна. Вӑл ҫавӑн пек проект пысӑк Российӑра пулать. Ӑҫта кӑна ҫитсен те мӗн чухлӗ ҫынна савӑнтармарӗ, тӗлӗнтермерӗ пуль курав. Каларӑмӑр, тата кашни хуларах ӗнтӗ пирӗн ентешсем нумаййӑн йышлӑн пурӑнаҫҫӗ, вӗсем те пырса курчӗҫ пуль. Пырса курчӗҫ, и ӑҫта каймастӑн унта чӑвашсем сахал мар пырать. Ну, калать, что питӗ аван, что пирӗн пата илсе килнӗшӗн тесмен. Тавтапуҫ тес вот всяк Крыма илсе кайрӑмӑр. Питӗ интереслӗ пулчӗ унта чӑваш хӗрарӑмсем пӗр 30 ҫул каялла кайнисем лере Крыма. Ҫавӑнта семьесемпех пурӑнать. Вот чӑвашла манман, питӗ чипер калаҫаҫ чӑвашла. Паллах ӗнтӗ хӑйсен ентешӗ килнипе ыттисен умӗнче мӑнаҫланаҫҫӗ те. Тӗрӗс, тӗрӗс. Владимир Порфирьевич пирӗн пата телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те ҫыхӑнса пӑхар-ха вӗсемпе. Юрать. Чылай кӗттерер мар. Алло, итлетпӗр сире. Ыр кун пултӑр. Калаҫӑр хашшӑн. Ответлесшӗн ыйтӑва. Ку памятник Волгоград хулинче Авторӗ Вутечич. Тӗрӗс. Тӗрӗс, тӗрӗс, Эсир тӗрӗс. хӑвӑр кам пулатӑр? Кожан Василий Николаевич. Мӑньял Хапӑс, Вӑрнар районӗ. Саламлатпӑр сире, саламлатпӑр. Саламлатӑп. Вот ҫак Ҫак кӗнекесен парнесене икӗ кӗнеке. Вот сире. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта, пирӗн телевидени ҫуртне, тепӗр хут калатӑп, Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр. Питӗ чун-чӗререн саламлатпӑр сире. Ыттисене мӗнле калас, шанӑҫсӑр хӑвартӑр тӳрех, пӗлтӗр. Ку ӗнтӗ савӑнтарать-ха ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн палӑксен авторӗсене халӑхӑн пӗлмеллех ҫапла вӗт. Пӗлмелле, ну, учитель, наверное, пӗлеҫҫӗ вот ҫав поколение. Вӑрҫӑ, вӑрҫӑра пулнисем, вӑрҫӑ хыҫҫӑн хальхи ҫамрӑкрах ҫынсем пӗлеҫҫӗ ҫук-и, пӗлместӗп, вот нимле калаймастӑп, но кунта тӗрӗс каларӗ. Тепӗр хут саламлатпӑр. Владимир Порфирьевич, ҫав куравсем вӑхӑтӗнче эсир хӑвӑр та ҫӗнӗлле хавхалану илетӗр пек туйӑнать мана. Ывӑнса кӑна ҫӳреместӗр вӗт-ха. Мӗн каласси, паллах, вӑл ӗшентерет. Тӑкаклӑ вӑл. Илсе ҫӳре-ха, вӑл вӗт сӑнӳкерчӗк илсе ҫӳресси кӑна мар вӗт. Унта сирӗн мӗнешкел ӗҫсем? Ӗҫсем вӗсем пӑхӑртан тунӑ, вӗсем вӗт мӗн ҫӑмӑл та мар, пысӑк та вӗсем. И укҫа енӗпе те ну сахал мар вӑл каять унта. Кашни хулана хамах каймалла, мӗншӗн тесен мансӑрӑн тӑваяси экспозицине эпӗ хам пӗлетӗп концепцине мӗнле тумаллине. Хӑшӗ вӑл акцентировать тумалла, вот пулмалла центрта, хӑш-пӗрисем мана мӗн пулӑшакан ӗҫсем пулмалла, вот ҫакӑн пек общий концепци пулмалла вӑл. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ авторӗ хӑй килсе хӑйне кӑтартни, унпа калаҫма май пурри вӑл, паллах, ҫав таранччен паха. Паха ура утнӑ чухне тенӗ пек. Ҫапла вӗт? Тӗрӗс. Унта коллегӑсем те пулаҫ вот ҫав выставкӑсенче. Мускавра та, Санкт-Петербургра та, лере те, Крымра та пычӗҫ унта скульпторсем. Вот Энвер Алиев унта скульптор вырӑнти. Калаҫса тӑтӑмӑр. Ытась манран мӗнле кӑна тунӑ, кӑна мӗнле тунӑ. Эпӗ ытап вӗсене, вӗсенчен мӗнле эсир кунта ӗҫлетӗр, мӗн тӑватӑр тесе. Вот интереслӗ те вот ҫавӑн пек мӗн. Мӗнле йывӑрлӑхсем, мӗнле чӑрмавсем. Да, йывӑрлӑхсем, конечно, унта нумай-ха. Ну, халь Крымра йӗркеленет, веҫех лайӑх пулать. Ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуралмаҫҫӗ ҫав вӑхӑтрах, ҫав хутшӑну вӑл памаллах. Ҫӗнӗ шухӑшсем, конечно, ҫуралсах пыраҫ вӗсем. Тата ҫав Крыма кайсан, унта ман пӗр ыйтупа тата пултӑм унта. Балаклавӑра унта чӑвашсем, кунти чӑвашсем, ытти унти чӑвашсем, вот ҫавӑн пек шухӑшпа пурӑнать. Балаклавӑра, Севастополь умӗнче ҫавӑнта оборона тытнӑ чӑвашсем. Нумай ҫунта пуҫне хунӑ. И лартмалла пуль тесе шухӑшпа ҫӳрес пурте. Мӗнле те пулин палӑк. Эп шутларӑм та, мӗнле палӑк пулма пултарать тесе ҫав сӑрт ҫинче курӑнать питӗ аван. Вӑл, наверное, тӗрӗс пулать. Анне палӑк пулать, хурланакан анне пулсан ҫавӑнта лартсан питӗ вӑл пулать темӑпа та ҫав вырӑнта. И чӑвашсене те ҫав вырӑна пӗр вырӑнта унта пухӑнма та пулать. Ҫав таранччен лайӑх шухӑш, паллах, сӑваплӑ шухӑш. Анчах укҫа-тенкине ӑҫтан тупмалла-ха ӗнтӗ? Укҫа-тенкипе хам та вот мӗнле шутласа ҫав укҫа кӑна мар вӗт, ҫавӑн пек япаласене тума. Ӑна хам та эпӗ чакартӑм хакне. 2 миллион гонорар вообще илместӗп терӗм. Вот, Мӗн хака ларать вӑл палӑк? Вот халӗ шутларӑмӑр та, ну, самый 4 миллиона тума пулать терӗм. Ӑна чулне илмелле, илсе килмелле, касмалла. Кайран ҫав ҫынсене, пулӑшакан ҫынсене кунта мӗн тӑвас пулать? Ӗҫлеттермелле ӗнтӗ. Ӗҫлеттермелле. И хамшӑн мар, ак ҫак общей идейӑшӑн ӗҫлесшӗн. Тепӗр тесен, Владимир Порфирьевич, Тен, хамӑр патра та палӑксем ҫитсех каймаҫҫӗ. Ман, сӑмахран, кунта та ытларах палӑк курас килет. Вот ҫакӑн пек япала пур-ха, пур. Вот кунта темскер ӗҫсем каймасть. Мана чӗнсе мӗн кӗтес. Эп Чулхула облаҫӗнче ӗҫлеп нумай, Тутар Республикинче нумай ӗҫлеп, тата ытти хуласен тӑрӑх ҫӳреп. Вӗсем мана пӗлеҫ уже, вӗсем хӑйсем, хӑйсем тупса мана интернет урлӑ тата тупаҫ. Вот Мурманской облаҫӗнче апатитра. Мана хӑйсем вӗсем шыраса тупнӑ та хутшӑнӑр-ха тес конкурса. Эпир Филатовпа, архитекторпа, Владимир Филатовпа мӗн хутшӑнтӑмӑр, ӗҫлерӗмӗр. И пирӗн проекта вӗсем пачӗҫ хак. Вот пӗрремӗш вырӑн. Кайран эпир ӑна туса хӑвартӑмӑр ҫавӑнта. Юттисем хаклаҫҫӗ иккен. Хаклаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ, мӗн шайра ӗҫлеме пултарать ҫын тата йыхравласа тӑраҫҫӗ, ӗҫлеттереҫҫӗ. Халӗ ведь интернет вӑл, унта вӗсем веҫех кураҫ. Ман ӗҫсене пурте курса тӑраҫ. Вот только унта мӗн тӑван та шыраса скульптура или скульптура, монументальная скульптура сразу тухать на голову унта. Вот ҫавӑнпа пурте пӗлеҫ ӑна. Владимир Порфирьевич, эсир Мускавра ӳнер институтӗнче Суриков ячӗпе хисепленекенӗнче вӗреннӗ. Пирӗн скульпторсем пур хамӑрӑн та. Тӗп хуласенче аслӑ пӗлӳ илнисем йышлах та мар-тӑр. Камсене асӑнар? Камсем пирки каласа хӑварас килет? Хамӑрӑн чӑваш скульпторсем. Эпӗ пӗччен мар кунта, конечно, мен питӗ аван скульпторсем пур. Зотиков вӗреннӗ ҫав институтра, эпӗ вӗреннӗ институтӗнче Суриков. Владислав Зотиков. Владислав Зотиков. Мана питӗ килӗшет тата скульптор Пупин Петр. Петӗр Пупин вӑл кунта ӳнерпе художество вӑл факультечӗ пӗтернӗ кунта. Институтра вӗренсе тухнӑ вӑл хӑйӗн мӗн мӗнле каламалла пластический ҫавӑн пек мӗн чӗлхе темелле что ли вӑл питӗ мана килӗшет. Турбани пысӑк. Турбани пысӑк. Так что пирӗн пур. Тата ытти Федор Мадуров. Ну, Федор Мадуров хӑйӗн мӗнӗ стильпе ӗҫлет. Вот. Тата ыттисем уже кӑштах мӗнле каламалла маларах пулнисем. Юрий Иванович Ксенофонтов вӑл манӑн мана пулӑшса пӗрремӗш мӗн ҫулсенче ҫакӑнта мӗн ӗҫлеме килсен эпӗ унӑн мастерскойӗнчех ӳссе пынӑ ҫавӑн пек каласан тӗрӗссипе. Тепӗр чухне ман ҫав шухӑш темле шухӑ-шухӑш кӗрсе каять. Эп мастерскойсенче пулатӑп та скульпторсен, хамӑр скульпторсен мастерскойӗнче. Унта ӗнтӗ пӗчӗк кӑна макетсем туса лартнӑ. Эх, теп, йӑлт пурте чӑваш темипе, чӑвашӑн хулине, ялӗсене, мӗнле калас, тарӑн шухӑш пама пултаракан, темле пахалӑх пама пултаракан, илем кӳме пултаракан ӗҫсем. Ҫаксене пысӑклатса кӑларса лартас пулсан теп, мӗнешкел урӑхланса кайччӗ пирӗн хула-ял, мӗнле улшӑннӑ пулӑттӑмӑрччӗ эпир хамӑр тесе шутлатӑп та. Сирӗнне илес пулсан, ак, вӗсем сахалах та мар. Атьӑр-ха, телекуравҫӑсем пӗлччӗр тесе асилтерер. Шупашкар хулинче кӑна сирӗн мӗнле ӗҫсем? Иртсе ҫӳретпӗр пуль, пӗлместпӗр пуль. Ну, эсир пӗлетӗр пуль, вот анне палӑкӗ. Анне палӑкӗ, заливри. Да, ҫакӑнта вот кӑтартап. Кӑтартсах пыр-ха калаҫнӑ май, аса илччӗр куракансем. Хӳтӗлевҫӗ анне палӑкӗн. 46 метр ҫакӑнтан ҫӳлтен тытӑнсан. Аялтан нулевая отметка тетпӗр, унта 57 метр. Вот. Хӑй фигурӗ 16 метр. 2003-мӗш ҫултах лартнӑччӗ пулас. 2003-мӗш ҫулта кӑна тунӑ япалана. Вот. Питӗ пысӑк япала, конечно. Кунта ҫав Волгоградра лар-мӗн скульптурӑпа тӑнлаштарсан, ку иккӗмӗш, наверное, размерпа кунта. Калӑпӑшпе. Унсӑр пуҫне анне палӑкӗнчен инҫех те мар. А ку Константин Иванов ӑна Ҫапла. пӗр пин 995-мӗш ҫулта эп ӑна уҫнӑ. Вӑл ӗнтӗ пирӗн академи драма театрӗн умӗнчи, ҫапла? Умӗнчи, да, умӗнче тӑрать. Вот тата Пушкӑртра та эсир Пушкӑртра. Слакпуҫӗнче. Ну, кунта вот все Ивановӑн палӑкне наверное, да. Ҫавӑн пек темӑпа ӗҫлесе. Чӗмпӗрте Иван Яковлевич Яковлев палӑк лартрӑм ҫак скверта унта. Вот. Питӗ лайӑх вырӑнта вӑл. Вырӑнӗ Иртнӗ ҫулла кайса пуҫтайрӑм. Килӗшет мана унта, конечно, вот мен. Ӑна ятне те памалла, конечно, Иван Яковлевич мен Яковлев сквер тесе. Питӗ лайӑх пулатчӗ. Лайӑх пулнӑ пулӗччӗ. Ку Сӗнтӗрвӑрри районӗнче лартнӑ. Ҫав вырӑнта 110 ҫын ҫунса кайнӑ. 106 ача пулнӑ унта шкулта концерт репетици тунӑ. Вӑл пиллӗкмӗш ноябрь уйӑхӗнче пиллӗкмӗшӗнче. вот хатӗрленӗ. И вот ҫакӑн пек пулса кайнӑ. Вӗршӗнсем ятлӑ ӗҫ ку сирӗн. Ну, ку Чӑваш Республикинче тата мӗн, ку Чулхулара та тунӑ Хусанкай палӑкне. Вот. Хусанкай палӑкӗ ӗнтӗ вӑл хамӑр патри ҫапла вӗт, культурӑпа ӳнер институчӗ умӗнчи. Умӗнче тӑрать. Эп, конечно, унта мӗнле калас, вот фигурлӑ палӑк пулсан лайӑх пулатчӗ. Но ҫав вӑхӑтра шутларӗҫ те, кӑна лартса хӑвармалла пуль терӗмӗр. Пулӗ-ха? Вот, пулӗ-ха малашне. 2006-мӗш ҫултаччӗ Улттӑмӗш ҫулта эпӗ ӑна уҫрӑм. Ҫав вӑхӑтра эпӗ виҫӗ регионта виҫӗ ӗҫ лартрӑм. Харӑс. Харӑс. Вӑл пӗри пулчӗ Шелепи палӑкӗ Тутар Республикинче. Чӗмпӗрте уҫрӑм Иван Яковлевич Яковлев палӑкне. Ҫапла. Вот. И тогда так все, ку тӗрӗс мар. Аку ӑна маларах лартнӑ, а Тутар Республикинче тата лартрӑм унта Иван Яковлевич Яковлев бюстне. И тогда Хузангай, аку палӑкне Хузангая лартрӑм Шупашкарта, виҫӗ регионта. Тата Владимир Порфирьевич мана питӗ тӗлӗнтерекенни вӑл ҫав таранччен хӑйне евӗрлӗ ӗҫ. Вӑл Шупашкар хула администрацийӗнче барельеф, монументлӑ барельеф ятне хӑвӑрах калӑр-ха. Вӑл чӑвашсем ҫак вырӑс патшалӑхне кӗни теекен темӑпа тунӑ ӑна. Вӑл малтан вӑл Мускавра академире пулнӑччӗ фойере. Кайран эпӗ илсе килтӗм кунта. Ҫынсем пулӑшрӗҫ. Лартапӑр тесе ҫав администраци фойинче. Вот и халь те тӑрать вӑл аван. Но гипспа тунӑ. Но унта нӳрлӗ мар. Вӑл тӑрать пуль-ха нумаях ҫулсем. Ӑна 80-мӗш ҫулсем вӗҫнеллех ӑсталанӑччӗ пулас. Наверное, 86-мӗшӗ, 87-мӗшӗ, астумастӑп халь уже. Ҫавӑнта лартнӑ. Тата эсир Пушкӑртстан Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ тесе каларӑмӑр. Ку ӗнтӗ пач ӑнсӑртран мар, эппин Пушкӑрт ҫӗрӗнче те эсир питӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем лартнах. Пушкӑртстанра унта лартрӑм эпӗ Константин Иванов палӑкне. Тата Яков Ухсайӑн вилтӑпри патӗнче пысӑк-пысӑк чул лартрӑм унта. Кӗсле ту ҫинче. Да, кӗсле ту ҫинче. Вот, и малтан каларӗҫ унта мӗнле ҫырмалла тесе. Мана ҫакӑн пек хут кӑтартрӗҫ. Хороните меня на Гусли горе тесе. Эп шутларӑм та, вӑл ун пек чул ҫинче ҫырсан ун питех значени пулмасть тесе. Эп ҫыртӑм пултӑр ҫавӑн пек тесе. Ну, вырӑсла ҫыртӑм унта. Здесь похоронен Яков Ухсай. Пӗлччӗр тесе ҫавӑн пек. Вот. И... Эп темшӗн те хам курас килнипе унта чӑвашла сӑмахсем те пур пек астӑватӑп. Ҫукчӗ-ши? Ҫук. Ҫукчӗ. Ну, вӑл курас килни пӗр пин иртсен те пӑхаҫ те, чул ӳксен те, кайран пӑхаҫ унта, например, мӗн ҫырнӑ-ши тесе. Здесь похоронен Яков Уксаев. А кам пулнӑ? Пӗр пинрен те иртсен те пӗлес уже кам вӑл. Чӑваш сӑмахне те ҫам пек улшӑнмасӑр чӗррӗн усрама май парсан чул ӑшӗнче, мрамор ӑшӗнче тем пек лайӑх пулнӑ пулӗ чак пирӗн Праски эмальпе ӗҫлет. Чӑвашӑн иртнӗ ӗмӗре юлнӑ тенӗ пек тумне, тӗнче курӑмне эмальпе шӑратса ҫав пин температурӑна яхӑн вӑл ӗмӗрлӗхе ӗмӗрлӗхе хӑварать. Мана килӗшет. Ах, килӗшет. Но манӑн пур ҫак мӗн шухӑшсенче пуҫра тоже хӑварасшӑн вот пӑхӑртан ҫавӑн пек тусан, тумӗсене те даже пӑхӑртан тусан, вӑл питӗ интереслӗ пулать. Если даже кусем ытти материалсем пӗтме пултарать, а кӑна хӑвармалла пек, туйӑнать ҫавӑн пек. Паллах, вӑхӑт улшӑнать, эпир улшӑнатпӑр. Халӑх пек улшӑнатпӑр. Анчах та ӗлӗкхи пахалӑхсене нумай ҫӗрҫуллӑх упраннӑскерсене ҫавӑн пек хӑвармаллах пуль тесе шутлатӑп. Сирӗн ӗҫӗрсенче питӗ курассӑм килет. Вӗсем пур та ӗнтӗ, сӑмахран, пӑлхар хӗрарӑмӗн сӑнарӗ сирӗн мӗнле хӳхӗм. Кунта пур-и вӑл? А, хуплашка ҫинчех ҫапла. Чӑваш эрешӗпех. Ӑҫтан каласа пӗтерӗн, халь ман телекуравҫӑсене сирӗн куравран, куҫса ҫӳрекен куравран пӗр пӗчӗк кӑна сюжет кӑтартас кӑмӑл пур. Пӑхар-и, ирӗк паратӑр-и? Юрать, юрать. Тӑрхасшӑн. Владимир Нагорнов хӑйӗн чаплӑ ӗҫӗсемпе Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывӗпех палӑрчӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ӳнерҫӗ чылай регионта курӑмлӑ тата халӑх юратмалла скульптурӑсем калӑплать. Ҫапла ырӑ ят Раҫҫей тулашне те ҫитнӗ. Мускаври национальноҫсен ҫуртӗнчи курава уҫма сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Раҫҫей ӳнер академийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Виктор Калинин, ҫӗршыври художниксен пӗрлешӗвӗн скульптура енӗпе ӗҫлекен секретарӗ Геннадий Правотуров тата искусствӑри ытти ҫынсем Нагорновӑн пултарулӑхне тивӗҫлипех хакларӗҫ. Сирӗн пек скульптор Мускавра пулсан лайӑхчӗ терӗҫ. Курава Владимир Порфирьевичӑн пӗрле вӗреннӗ юлташӗсемпе ентешӗсем те килсе ҫитрӗҫ. Он кашни ӗҫӗ, кашни произведение чунла шутлаттарать, савӑнтарать. И унӑн япалисене, унӑн произведенисене любой ҫӗртре лартма пулать, хоть Москвара, хоть Чувашинче, хоть Францинче тенӗ пек ют ҫӗршывра та. Мӗншӗн чӑнах та питӗ пысӑк уровень он. Уяв каҫӗн хӑнисем Владимир Порфирьевич хӑйӗн иксӗлми пултарулӑхӗпе тӗрлӗ халӑха савӑнтарма тата мӑнаҫлантарма пултаракан маҫтӑр пулнине каларӗҫ. Вӑл тӗрлӗ материалтан калӑпланӑ паллӑ ҫынсен портречӗсем кӑна галерея уҫма ҫитеҫҫӗ. Капмар кӳлепеллӗ палӑкӗсем вара чылай ял-хулана илемлетеҫҫӗ. Мускавра вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене кӑтартнӑ. Шупашкарти Анне монуменчӗпе Константин Иванов палӑкӗ, Сӗнтӗрвӑрринчи Стрижи ансамбльпе Етӗрне тӑрӑхӗнчи пӗртӑван Таланцевсене хисеплесе уҫнӑ комплекс тата ытти паллӑ композици никама та лӑпкӑ хӑвармасть. Ҫапла Раҫҫей ӳнер академийӗнчи пай пуҫлӑхӗ Маргарита Хабарова мухтавлӑ скульптура тивӗҫлӗхшӗн кӗмӗл медальпе чысларӗ. Пухӑннисем Владимир Нагорнова Турӑ панӑ таланта упраса малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сывлӑх сунчӗҫ. Ҫакӑн йышши куравсем ӗнтӗ каласа тухрӑмӑр хӑш-хӑш хуласенче иртнине. Пӗр пекрех иртнӗ ӗнтӗ вӗсем ҫапла вӗт, анчах та ӗнтӗ тем тесен те пӗр темӑпа. Тема пӗр, анчах та кашнийӗшӗ урӑх хавхаланупа, паллах. Тӗрӗс, тӗрӗс. Эсир эп илтнӗ тӑрӑх грант та ҫӗнсе илнӗ теҫҫӗ, Раҫҫей грантне. Тӗрӗс. Вӑл мӗнле ӗҫ валли сирӗн? Вӑл манӑн шухӑш тахҫанах пӗр 12-13 ҫул каяллах ҫуралчӗ. Тема пӗтӗм тӗнчери симпозиум скульпторсем ирттерме. Вот вӑл симпозиумсем пулнӑ эпӗ. Кореяра та пулса, да, Францинче пулса, ун хыҫҫӑн тата маларах Ливанта пултӑм, пӑхрӑм мӗнле унта симпозиумсене ирттерес. Ман юлташсем ют патшалӑхсенче унта нумай ӗҫлеҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа темине вот пӗр 13 ҫул ҫӳреп пуҫра тытса. И ҫырам-ха терӗм грант. Гранта. Ҫырса патӑм. И кайран пӑхап та ҫӗнтерсе илнӗ. Мана калать, ҫак мӗн гранта эпӗ ҫӗнтернӗ тесе. Малтан сразу хӑраса ӳкрӗм. Питӗ мӗн, мӗнле ӑна ирттермелле тесе. Шанманччӗ те. Шанманччӗ. Кайран ӗҫлеме тытӑнтӑм. Значит, ман юлташсем унта нумай ют патшалӑхсенче пур. Вот вӗсемпе ҫыхӑнтӑм. Унта Данирен пулмалла, Китайран, Серби, Грузи, Чехи, Швеция. И тата кунти скульпторсем Российӑра пурӑнаканнисем унта Мускавран, Пензӑран, Алания, кунтан эпӗ Чӑваш Республикинчен и тата Санкт-Петербургран. Вот пӗрле вӗсене пухса ҫакӑнта чӑваш ҫӗр ҫине, кунта вӗсене чулсем паратпӑр. Грантпа унта веҫех ҫырнӑ мӗнле унта мраморсем. И вӗсем пӗр уйӑх хушши кунта ӗҫлеҫҫӗ те ҫак ӗҫсене, тунисене кунтах хӑвараҫ. Ай, турӑҫӑм! Питӗ Ай, турӑҫ, пысӑк мӗнле телей, тав мӗнле тӗлӗнмелле тесшӗн проект. вот Угаслова Николай Федорович вӑл софинансирование тӑвап терӗ. Тата грантран ҫитменнине. Тата ҫитменнине и тата ҫавӑнта эпир пурӑнатпӑр. Симе унта хатӗрлеҫҫӗ чайкӑра. Халӗ мӗнле калаҫ, унта урӑхла, что ли, ҫав И унта пурӑнма вырӑнсем пулать, машинасем парать ҫӳреме, площадкӑсене парать, площадкине парать ӗҫлемеллине. Кайран ытти хуласене ҫӳремелли программа пур пирӗн. Чулхулана, Хусана, кунта Чӑваш Республики тӑрӑх ҫӳретпӗр. Шупашкарта тата пресс-конференцисем пулмалла вот ҫав пирки. И пире питӗ пулӑшать пуль малашне те ҫав симпозиум ӗҫленӗ хыҫҫӑн. Эп кӑтартасшӑн вот пуҫлӑхсене, что ҫак проектсемпе вӑл питӗ хитре пулать. Вот вунӑ ҫын ӗҫлесен вунӑ ӗҫ сразу юлать. Ах, тӗлӗнмелле. Вот. И тогда кашни ҫул ҫавӑн пек тусан, мӗнле хутшӑнса пырать ҫакӑн пек япаласем. Вот вӑл экономически тесен питӗ мен лайӑх. Пӗр меллӗ. Меллӗ да вот. Пысӑк ытлашши пысӑк тӑкаксӑр тата тӗнчери пысӑк маҫтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Маҫтӑрсем ӗҫлеҫ кунта хӑварать тата вӑл ӑна пӑхса ведь шкулта вӗренекеннисем, художественный шкулта вӗренекенсем пӑхса мастер-класс вӗсене лартса. Паллах. Вот программа питӗ аван интересно. Наверное, лире комисси пӑхса вӗсем панӑ пире ҫакӑн пек гранта. Эсир Шупашкара тӗнче варри туса яратӑр. Эсир Шупашкара ӳнер ӳнер варри тума тӗв тытнӑ пек туйӑнать. Анчах та иртсен куҫа курӑнмаллах пулӗ-ха ку. Хальлӗхе эпир сӑмах вӗҫҫӗн кӑна куҫ умне кӑларса тӑратаятпӑр ӗнтӗ ҫакна. Кӑшт кӑна кайран ак курӑнӗ курӑмлӑ. Тата Николай Федоровича та Турӑ сывлӑх патӑр. Ӑҫтан кӑмӑлне ҫитерет, ӑҫтан кӗмӗлне ҫитерет. Пуян ҫынсем нумай пирӗн, анчах пурте алхапӑлах ун пек пит тӳрех сӗнмеҫҫӗ нухратне мӗнне. Ну, тӗрӗс. Пурин валли те кӑмӑлӗ ҫитет унӑн. Ҫавӑн пек чунӗпе ӑнланакан ҫын, вӑл чунпа ӑнланакан ҫын ҫавӑн пек проектсене хутшӑнать, пулӑшасшӑн ҫынсене, чӑвашсене пулӑшасшӑн вӑл. Эсир, Владимир Порфирьевич, каласа хӑвартӑр-ха ӗнтӗ кӑларӑм пуҫламӑшӗнче Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш тесе. Ӑҫта, мӗнле ял ҫакӑн пек хавха, ҫакӑн пек тивлет хывса янӑ сире? Ӑҫтан ҫуралма пултарнӑ ял ачинче скульптор пулас ӗмӗт ҫакӑ мана тӗлӗнтерсе хытарса ярать. Эпӗ ҫуралнӑ Пухтел ял тепӗр вот Чӗмпӗр облаҫӗнчен. Ну, пилӗк ҫул ҫулта, наверное, мана уже семье тухса кайнӑ Чӗмпӗре. Малтан унта Чердаклы теекен рабочий поселок. Ҫавӑнта пурӑннӑ. И ҫавӑнта пӗр ҫынна курнӑ. Манран кӑшто аслӑрах. Вӑл Пензӑра вӗреннӗ пулнӑ. И ӑна курса мӗнле вӑл целый мастерская ун веранда ҫинче. А Пензӑра ӗнтӗ вӑл ӳнер училищинче вӗреннӗ. Ӳнер училищинче вӗреннӗ. Эп ун патне ҫӳреме тытӑнтӑм. Вӑл калать... Миҫе ҫулта? Ну, вӑл эпӗ уже ҫиччӗмӗш класра. Вот. Кайран икӗ ҫул унта ҫӳресе, вӑл уже вӗренме кӗнӗ унта. И калать мана, давай пӗрле ҫавӑнта вӗренме кӗр тес. Вот. Эпӗ, ну, Ун патӗнче нумай, конечно, мӗнле лепка тумалла унта, вӑл мана кӑтартатчӗ. Кайрӑмӑр та вунпиллӗк ҫулта эпӗ пулнӑ ун чухне атте илсе кайса хӑварчӗ ҫавӑнта, вӗрентерӗ те хӑй тухса карӗ. Вот пурнӑҫ тытӑнчӗ ман вунпиллӗкре. Авӑра ывӑтнӑ бетан. Ишсе тухатӑн пулсан пурӑнатӑн. Халь калаҫӑвах татса пӗр телекуравҫӑ тем калашӑн итлесе пӑхар-и? Алло, итлетпӗр сире? Калаҫӑртӑр-хашӑн эсир уҫӑ эфирта. Ыр кун пултӑр. Илтетпӗр. Ага. Эп мӗн каласшӑнччӗ? Ыйту парасшӑнччӗ. Вот Константин Иванов пирки те Яков Сайдай, ну, ытти палӑксем те вот халь пушар темӗр пулса вӑл как раз. ҫулта пулса. Ну, Константин Иванов пирки палӑк унта Чӑваш патшалӑх театрӗнче те пур, умӗнче те. Ну, и Владимир Порфирьевич унта Пушкӑрт енче ларса пачӗ. Вот пирӗн Атӑл умӗнче те пур. А пирӗн пединститутра халь педуниверситет. Унта сӑрланӑ пулнӑ Константин Иванов ҫырнӑ пирки Нарспи пирки. И мӗншӗн сӑрласа ячӗҫ? Халь уже ҫук унта Нарспи та Сетнер те пулчӗҫ унта. Вот халь сӑрласа ячӗҫ те ку вандализм пекех шутланать вӑл. Все равно. Мӗне шутлатӑр эсир? Тавтапуҫах, тавтапуҫах. Тавтапуҫ. Ну, вӑл пирки эпӗ пӗлместӗп. Ҫумӗнче пулса. Ста вӑл ҫавӑнта пулнине эсир астутрӑр. Эп вӑл пирки пӗлмест, ним те калаймастӑп. Курман. Тавтапуҫах шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн эфир вӗҫлениччен вӑхӑчӗ нумаях юлмарӗ, анчах та ҫапах та ҫав ачалӑх пирки кӑштах кӑна калаҫтарас килет. Кам ҫемйинче мӗнле атте-анне ҫуратса ӳстернӗ ҫак мухтавлӑ чӑваш ывӑлне? Вот атте ман прораб пулса ӗҫлетчӗ. Вот ҫавӑнпа ялтан тухса кайнӑ хулана. Мӗншӗн тесен унта ялта ун пекех ӗҫсем пулман. Ну, ман анне вӑл ялти ӗҫсемпе Ну, кайран кайсан семьере. Вот, и ача чухнех эпӗ темскер ҫавӑн пек тӑмран тунӑ япаласем ӳкереттӗмччӗ хут ҫинче. Мана кукка калатчӗ, эс тоже пулан ҫавӑн пек атте пек строитель. Эп калап, ҫук, эп художник пулап тесе. Их хам та пӗлместӗм, мӗншӗн ҫавӑн пек калаттӑмччӗ. Мана килӗш килӗшнӗ. Тӑмран ҫурт та тума пулать, анчах илемлӗ хайлав та ӑсталама пулать. Вот халь мӗнле каланӑ? Наверное, туртнӑ ҫав ӗҫе. Ун чухне ӗнтӗ ялта Чӗкеҫ тӑмӗнчен, таҫта ҫырма тӗпӗнчи тӑмран шӑхлич ӑсталаман ача та пулман пуль-ха ӗнтӗ. Анчах та пуринче те вӑранмасть вӗт ҫав туйӑмӗ. Ну, ачасем туса курнӑ пуль пурте мӗн тӑмран. Кӑвак тӑм тепӗр шыраса чӗкеҫ тӑмӗ туса курнӑ пуль. Ну, кашнин ну, может, кайран вӑл пӗтет интерес ҫав тума. Ну, манӑн, наверное, ҫынсем, ачасем, теприсем вот пулӑшаканнисем пулнӑ ҫывӑх. Ҫавӑнпа ман ӗҫсе пынӑ ҫав ӗҫе. Вӗрентекенӗр тесе ӗмӗр тӑршшӗпе кама шутлатӑр? Мӗнле ҫын вӑл? Ну, малтан ак ҫак Владимир Григорьев хӑшӗ мана малтан кӑтартни мӗнле ӗҫлемеллине, ӑҫта каймаллине ҫул уҫнӑ, пенса кайнӑ. Кайран унта Кошелев Владимир унта пирӗн педагог пулнӑччӗ. Вӑл Суриковский институтран килнӗ. Кайран пӗлнӗ те эпӗ чӑваш ҫине. Эпӗ училище хыҫҫӑн ста каян тесе, эп Шупашкара каясшӑн тесе унта чӑвашсем патне, может, манран та пулӑшу пулать тесе. Вот кайран вӑл мана ҫыру ярса пачӗ Юрий Иванович Ксенофонтов патне. Пӗрле вӗсем вӗреннӗ пулнӑ. Юрий Иванович Ксенофонтов конечно, хӗпӗртенӗ, что пирӗн тата тепӗр мастер пулать тесе. Ун ҫулӗпе утаканни. Ун ҫулӗпе. Кайран эпӗ уже тухса карӑм Мускавра. Мускавра ман Бабурин профессор, академик. Ун панче вӗреннисем. Тавтапуҫах, Владимир Порфирьевич, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн ҫӗнӗ хавхалану, ҫӗнӗ ӗҫсем сире. Телеграфҫӑсене вара ҫапла калар. Эпир пултаруллӑ халӑхӑн ывӑл-хӗрӗсем. Пирте ӗмӗрхи пултарулӑх пур. Пирӗн ачасенче, мӑнуксенче путлантарар мар ҫавна, ҫухатар мар ҫавна. Вӑхӑтра асӑрхаса аталанма май парар. Вӑй-хӑват пултӑр сире, лайӑх кӑмӑл пултӑр, сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ, сывлӑх сунатӑп пурне те.